N ddunit, ixef wis 24. Abṛaham meqqer di leɛmeṛ, yuɣal d amɣar, Ameɣlal iburek-it di kullec. Inṭeq Abṛaham s aqeddac-is ameqqran deg uxxam-is, yellan d lewkil ɣef wayen akk yesɛa, inna-yas: Sers-d afus-ik ddaw n taɣma-w, gall-iyi s Umeɣlal, Illu n igenwan, Illu n lqaɛa, ma tettawiḍ tameṭṭut i mmi si gar yessi-s n Ikenɛaniyen, di tmurt-agi anda i zedɣeɣ. Lameɛna ɣer tmurt-iw, s imawlan-iw ara truḥeḍ ad s-d-tawiḍ tameṭṭut i mmi Isḥaq. Aqeddac-nni yerra-yas: I ma tugi tmeṭṭut-nni ad teddu yid-i ɣer tmurt-agi, zemreɣ ad awiɣ mmi-k ɣer tmurt anda i d-teffɣeḍ? Abṛaham inna-yas: Ɣur-k ad tawiḍ mmi ɣer dinna. Ameɣlal, Illu n igenwan, i yi-d-issufɣen seg uxxam n baba, si tmurt anda i luleɣ, i yi-d-ihedṛen, i yi-weɛden s limin, inna-yi-d: Ad fkeɣ tamurt-agi i tarwa-k, d netta ara d-iceggɛen lmelk-is ad izwir zdat-k, syenna ara d-tawiḍ tameṭṭut i mmi. Ma tugi tmeṭṭut-nni ad teddu yid-k, ur k-ilzim ara limin-agi, d acu kan ur ttawi ara mmi ɣer dinna. Aqeddac-nni issers afus-is ddaw n taɣma n sidi-s Abṛaham, iɛuhed-it ad ixdem ayen akken i s-d-inna. Aqeddac-nni yeddem 10 n ileɣman si gar ileɣman n sidi-s, iwwi yid-s si lxirat merra i yesɛa sidi-s, dɣa yekker, iruḥ ɣer temdint n Naḥur i d-izgan di tmurt n Aram Naharayim. Isɣim ileɣman-is berra n temdint, tama n yiwen n lbir n waman, lewhi n tmeddit, lawan ideg i d-tteffɣent tlawin ad agment. Inṭeq, inna: Ay Ameɣlal, ay Illu n sidi Abṛaham, semlil-iyi-d ass-agi d lmerɣub-iw, sbeggen-d lehhu-k i sidi Abṛaham. Aql-i beddeɣ tama n lɛinṣer, yessi-s n imezdaɣ n temdint-agi ad d-tteffɣent ad agment aman. Tilemẓit umi ara iniɣ: Di leɛnaya-m, mekken-iyi-d tacmuxt-im ad sweɣ, ad yi-d-terr: Sew, yerna ad fkeɣ i ileɣman-ik ad swen, ad tili d tin i theggaḍ i uqeddac-ik Isḥaq, akka ara ɛeqleɣ belli tesbeggneḍ-d lehhu-k i sidi. Mazal i d-ikfi awal, teffeɣ-d Ribka, tacmuxt ɣef tayet, d yelli-s n Batwil, mmi-s n Milka, tameṭṭut n Naḥur, gma-s n Abṛaham. D tilemẓit icebḥen aṭas, d taɛezrit leɛmer yennul wergaz, tṣubb ɣer lɛinṣer, teččur-d tacmuxt-is, dɣa tuli-d. Yuzzel uqeddac-nni ɣur-s, inna-yas: Di leɛnaya-m, efk-iyi-d ad sweɣ kra n tcerribin n waman si tecmuxt-im. Terra-yas: Sew, a sidi. Tsers-d tacmuxt-is s lemɣawla, tefka-yas ad isew. Mi yekfa tissit, tenna-yas: Ad d-agmeɣ daɣen i ileɣman-ik ad swen alamma ṛwan. Tɣawel, tesmar aman-nni yellan di tecmuxt-is s asariǧ, tuzzel daɣen ɣer lbir ad d-tagem, tugem-d i ileɣman-nni merra. Argaz-nni yeqqim yettwehhim kan deg-s, ittmeyyiz deg wul-is ma yella dɣa yessaweḍ-it Umeɣlal ɣer lmerɣub-is neɣ ala. Mi kfan ileɣman-nni tissit, iddem-d wergaz-nni yiwet n tɛellaqt n wanzaren yettwaxedmen s ddheb, tewzen yiwen n ubiqaɛ, yerna-yas sin n yizebgan n ufus iweznen 10 n iṣurdiyen n ddheb. Dɣa yenna-yas: Ini-yi-d, aniwa i d baba-m? Illa wanda ara nens deg uxxam n baba-m? Terra-yas: Nekk d yelli-s n Batwil i d-tesɛa Milka i Naḥur. Tenna-yas daɣen: Nesɛa aṭas n walim akked usaɣur deg uxxam-nneɣ, illa daɣen wanda ara tensem. Argaz-nni ikref tagecrirt, iseǧǧed zdat n Umeɣlal, inna: Ittubarek Umeɣlal, Illu n sidi Abṛaham, ur neǧǧi ara sidi, iṭṭef deg wawal-is, mazal-it ittbeggin-as-d leḥnana-s. Ameɣlal idda-d yid-i, issaweḍ-iyi-d armi d axxam n watmaten n sidi. Tuzzel tlemẓit-nni s axxam n yemma-s, teḥka-yasen ayen akk yeḍran. Ribka tesɛa yiwen n gma-s isem-is Laban. Laban iffeɣ, yuzzel s argaz-nni yeqqimen ɣer lɛinṣer. Yuɣ lḥal, iwala ɣer weltma-s taɛellaqt di tanzart-is akked izebgan deg ifassen-is, yerna yesla-yas mi tenna: Akka i yi-d-inna wergaz-nni, daymi iruḥ s argaz-nni yeqqimen s ileɣman-is tama n lɛinṣer. Inna-yas: Iyya a win iburek Umeɣlal, acuɣer ara teqqimeḍ di berra? Aql-i berzeɣ-d axxam, yerna heggaɣ-asen amkan i ileɣman-ik." Idda urgaz-nni s axxam. Sersen ttɛebga i ileɣman-nni, fkan-asen alim akked usaɣur, rnan fkan-d aman i urgaz-nni akked wid i d-iddan yid-s ad ssirden iḍarren-nsen. Imiren sersen-as-d ad yečč. Inṭeq urgaz-nni, inna: "Ur tetteɣ ara alamma nniɣ-d ayen ara d-iniɣ." Laban inna-yas: "Hder." Argaz-nni yenna: "Nekk d aqeddac n Abṛaham. Ameɣlal iburek aṭas sidi, irbeḥ, ifka-yas-d lmal amecṭuḥ akked lmal ameqqran, ddheb akked lfeṭṭa, iqeddacen akked tqeddacin, ileɣman akked yiɣyal. Ṣara, tameṭṭut n sidi, tesɛa-yas-d aqcic ɣer ccyub-is, d netta iwumi yefka ayen akk yesɛa. Isgall-iyi sidi, inna-yi-d: Ur d-tettawiḍ ara tameṭṭut i mmi si gar yessi-s n Ikenɛaniyen, di tmurt-agi anda i zedɣeɣ. Lameɛna ad truḥeḍ s axxam n baba, s adrum-iw, syenna ara d-tawiḍ tameṭṭut i mmi. Nniɣ-as i sidi: I ma tugi tmeṭṭut-nni ad d-teddu yid-i? Irra-yi-d: Ameɣlal, win akken iwumi ttaɣeɣ awal, ad d-iceggeɛ lmelk-is, ad iddu yid-k, ad k-issiweḍ alamma d amkan, seg udrum-iw, seg uxxam n baba, ara s-d-tawiḍ tameṭṭut i mmi. Mi tewwḍeḍ s adrum-iw, ma ugin ad k-d-fken taqcict-nni, ḥṣu belli ur teḥniteḍ ara. Ass-agi, mi d-wwḍeɣ ɣer lɛinṣer, nniɣ: Ay Ameɣlal, Illu n sidi Abṛaham, ma tqesdeḍ ad yi-tessiwḍeḍ s ayen i yi-d-iwwin, aql-i ad beddeɣ ɣer lɛinṣer, tilemẓit ara d-iffɣen ad tagem, iwumi ara iniɣ: Di leɛnaya-m, efk-iyi-d ad sweɣ cwiṭ si tecmuxt-im. Tenna-yi-d: Sew kečč, mbeɛd ad d-agmeɣ i ileɣman-ik, d nettat ara yilin d tameṭṭut i ihegga Umeɣlal i mmi-s n sidi. Mazal i kfiɣ lehdur deg wul-iw, mi d-teffeɣ Ribka, tacmuxt ɣef tayet, tṣubb ɣer lɛinṣer ad d-tagem, nniɣ-as: Di leɛnaya-m, efk-iyi-d ad sweɣ. Tɣawel, tessers-d tacmuxt-nni i d-tewwi, tenna-yi-d: Sew kečč, mbeɛd ad d-agmeɣ daɣen i ileɣman-ik ad swen. Swiɣ, yerna tefka i ileɣman-iw, swan. Steqsaɣ-tt, nniɣ-as: Aniwa i d baba-m? Terra-yi-d: D yelli-s n Batwil i d-tesɛa Milka i Naḥur. Imiren qqneɣ-as taɛellaqt di tinzert-is akked izebgan n ifassen-is. Kerfeɣ tagecrirt, seǧǧdeɣ zdat n Umeɣlal, burkeɣ Ameɣlal, Illu n sidi Abṛaham, i yi-d-iwwin deg ubrid iwulmen, iwelleh-iyi-d ɣer yelli-s n gma-s n sidi, ad tt-awiɣ d tameṭṭut i mmi-s. Init-iyi-d tura ma yella-yawen deg wul ad txedmem lemzeyya-agi i sidi, xedmet-tt, neɣ mulac ad rreɣ zelmeḍ neɣ yeffus. Laban akked Batwil rran-as, nnan-as: Tamsalt-agi sɣur Umeɣlal i d-tekka, ur nezmir ara ad k-d-nini yelha, ur nezmir ara ad k-d-nini diri-t. Attan Ribka ɣur-k, awi-tt truḥeḍ, ad tili d tameṭṭut n mmi-s n sidi-k, am wakken i t-id-inna Umeɣlal. Mi yesla uqeddac n Abṛaham i wayen akken i d-nnan, iseǧǧed zdat n Umeɣlal. Aqeddac-nni yeddem-d ddheb, lfeṭṭa akked llebsa, ifka-ten i Ribka, ifka daɣen lehdiyat mebla cceḥḥa i gma-s akked yemma-s. Mbeɛd, netta akked wid yeddan yid-s ččan, swan, dɣa nsan iḍ-nni. Mi d-kkren ṣṣbeḥ, aqeddac-nni yenna: Serrḥet-iyi ad uɣaleɣ ɣer sidi. Gma-s akked yemma-s n teqcict-nni rran-as: Anef-as ad teqqim kra n lweqt yid-neɣ, xerṣum 10 n wussan, imiren ad truḥ. Lameɛna yerra-yasen: Ur yi-ttaṭṭafet ara, imi yesserbeḥ Umeɣlal inig-iw, ǧǧet-iyi ad uɣaleɣ ɣer sidi. Nnan-as: Ad nessiwel i teqcict, ad tt-nesteqsi i wakken ad d-tefk ṛṛay-is. Sawlen i Ribka, nnan-as: Tebɣiḍ ad tedduḍ d urgaz-agi? Terra-yasen: Ad dduɣ. Dɣa ǧǧan weltma-tsen Ribka akked tin i tt-id-iṛebban, ad ddunt d uqeddac n Abṛaham akked wid i d-iddan yid-s. Burken Ribka, nnan-as: Kemmini d weltma-tneɣ, ad tuɣaleḍ d luluf n ilulufen, tarwa-m ad teṭṭef timdinin n yiɛdawen-is. Tekker Ribka, nettat akked tqeddacin-is, rekbent ɣef ileɣman, ddant d urgaz-nni. Aqeddac-nni yewwi Ribka, iṛuḥ. Isḥaq yuɣal-d si lbir iwumi qqaren Laḥay Ruy, izdeɣ di Nigib. Isḥaq iffeɣ tameddit n wass ɣer lexla, ad imerreḥ, mi yerfed allen-is, iwala ileɣman tteddun-d. Ribka terfed ula d nettat s wallen, twala Isḥaq, dɣa tneggez-d seg ulɣem. Tenna i uqeddac-nni: "Aniwa-t wergaz-inna di lexla, ad d-itteddu ɣur-neɣ?" Aqeddac-nni yerra-yas: "D Sidi." Dɣa tɣumm udem-is s weḥram. Aqeddac-nni yeḥka-yas i Isḥaq ayen akk ixdem. Isḥaq iwwi Ribka s aqiḍun n yemma-s Ṣara, tuɣal d tameṭṭut-is, iḥemmel-itt. S wakka i yeṣber Isḥaq ɣef yemma-s.